YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀумайд-афандиясул хӀакъалъулъ къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс хъвалеб буго: «فمأذون الحميدي منبع الحقائق», хӀакъав рухӀазул эмен, машраба цӀадав устар, аваразул мугӀрузда гӀодоб лъарагӀлъиялда гӀалам махӀалъ гӀорцӀараб цӀар берцинаб тӀагьал ахилабун. Цоги назмуялда буго хъвалеб: халкъалда цеве лъугьун балагьал жинде цӀарав, Айюб аварагасул макъамалде жив щварав, къутӀбул балагь цӀар бугев ХӀумайд-афанди эмен, Аллагьасде мун хӀеле балагьал тӀаса ине абун. Цин ХӀумайд-афандил бициналде гьесул эмен вукӀун вуго Малайчи Дибирил абун гӀалимчи. Гьес хъвалеб буго, гьес хъвараб рукописалда батана сон дида, гьаб тӀехьалда тарих мекъи ккун буго: «قد ولد الولد الأعز ГьитӀинав МухӀаммад бин Балайчи في ليلة الجمعة من شهر المبارك ذي الحجة», 1242 соналъ гьавунила гьижрияб тарихалъул, «وكنت في زمن مولده طالبا في بقلو عند العالم نحرير محمد بن إسماعيل». Жив гьев гьавулеб заманалъ мутагӀиллъун Бакълъухъ вукӀанила кӀудияв гӀалимчи ИсмагӀилил вас МухӀаммадида аскӀовилан. Хадуб дугӀаги буго гьас гьабун хъван гьав васасе гьабураб: Аллагьас гӀелму бугев, гӀамал бацӀцӀадав гьавегилан, халатаб гӀумруги кьегилан абураб дугӀаги буго. Цоги гьав Малайчи Дибир вукӀун вуго кӀудияв гӀалимчи, ХӀасан устарас гьев хъвараб мехалъ, ХӀумайд-афандиясухъе бачӀун буго кагъат: «السلام عليكم أيها الولد المحبوب، ونحن نعزيكم في موت الوالد العالم الذاكر الله كثيرا». Аллагь рехсолев, гӀемер Аллагь рехсолев гьев кӀудияв гӀалим, дур эмен хвеялъ зигара балеб бугилан кагъат бачӀун буго. Хадубги хъвалеб буго: «قد كان أبوكم ولي نعمتكم ولعلكم أن تلحقوا معه الدعوات ونحن إن شاء الله تعالى ندعوه بالصلاة في المسجد الجامع», – абун. Гьев дур эмен, гьев гӀалимчи Малайчи Дибир вукӀанилаха Аллагьги гӀемер рехсолев, гьев вукӀанилаха дуе щвараб нигӀматалъе, гьев мун гьединав лъугьиналъе сабаблъун ккарав гьелъул, гьев сабаблъун ккун вугелъулилаха, нужеца гьесие дугӀа-алхӀамги гьабейила, нижецаги жаназалъ какги балила, къахӀбибилан хъвалев ХӀасан устарасха. Гьас, ХӀасан устарасги лъикӀаб дугӀа гьабун букӀиналъ, жинцаго инсуцаги гьабун букӀиналъ гъудинан, ХӀумайд устар гъудинан лъугьун вугоха. Живго Малайчи Дибир вукӀун вуго гӀемерал росабалъ гӀалимчилъун, гъос гӀемерисеб гӀелму жиндирго васас ХӀумайд-афандиясда инсуца малъун буго. Хадув гьев вукӀунго гьединго мутагӀиллъун Бакълъухъ, Гьоори, Ракьу, гьав МухӀаммад ЯгӀсубияс бицана гьагъал щибаб росулъ гьав ХӀумайд-афандиги цӀалун вуго загьирияб гӀелму. 15 сон барав чи инсуца гьав занатӀа дибирлъун тун вуго. Жакъа нилъ рукӀуна, гӀисинал чагӀи ругила дибирзабилъи ритӀунилан росабалъ. 15 сон барав чи дибирлъун вукӀун вуго гьав, 17 сон бараб мехалъ тӀоцеве ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъе инсудаги лъазе биччачӀого, тӀарикъаталде лъугьине гӀасаве ун вуго гьав. 17 сон барав чи. Хадув доб мохъ вукӀун вуго цоги дибир нижехъаго, Ислам дибирил абун, цадахъ гьал рокъор рачӀунел чагӀи гьандихъе щвезе рачӀунаго цадахъ ккараб мехалъ, гьав ХӀумайд-афандияс абун буго Ислам дибирасда, жинда ракӀалда бугила гьаб загьирияб гӀелмуги тун, гьаб тӀарикъаталъул гӀелмуялде лъугьине, гьалда тӀадчӀей гьабизейилан абун, гьитӀинав гӀолохъанчияс. Гьанже гьесул загьирияб гӀелмуялъул бицананиха, гьев кӀудияв гӀалимчи вукӀун вуго ХӀумайд-афанди. Гьесухъ цӀаларал гӀемер гӀалимзабиги руго. Гьесухъ цӀаларал руго Бакълъухъа ХӀамзал МухӀума, Бакълъухъа кӀудияв, гьединго МухӀаммад ГӀариф афанди, КъахӀиса ХӀасанил МухӀаммад, гьевги маъзун вукӀана. ГӀемер гӀалимзаби цӀалун руго, живго ХӀасан устарас гьесухъе хъварал гӀемерал кагътал руго, шаригӀаталъул суалал кьун, гьаб масъала кин бугеб, гьаб масъала кин бугеб, гъоб тӀехь данде гьабулеб мехалъги, сон рукописалда батана дида хъварал кагътал, ХӀасан устарас хъварал хъварал, дол тӀехьалда лъезе, гьадин-гьадинаб суалалъе жавабал ралагьила, жиндихъе ритӀейиланха. Гьев ХӀумайд-афандиясул накълулъулеб мехалъ 80 сон букӀун буго. 84-йилан хъван буго тӀехьалда, мухӀканлъи гьабуна. Гьев тӀарикъаталдаги лъугьун, ГӀабдурахӀман ХӀажияв нахъвуссинчӀеб мехалъ, ХӀасан устарасул тарбиялда гъоркьеги лъугьун, ХӀасан устарас гьев къачӀан вуго, гьев МухӀаммад ЯгӀсубиясе изну кьолеб мехалъ, къахӀи ахӀараб мехалъ цадахъги вукӀун вуго, лъабго чи вукӀун вуго изну кьурав, гьениб гъоркь вукӀун вуго ХӀумайд-афандиги. Гьаниб тӀехьалдаги буго, нужеца цӀалараб жо буго, гьаниб цӀад гьаризе, гьаниб тӀаде мугӀруде рахараб мехалъ киналниги гьаб кьурукь мухъги гьаб районалъулго гӀадамал гӀалимзабиги, гӀемер гӀалимзабиги рукӀун руго, гьениб ХӀасан устарас дугӀа гьабизе тӀамун буго ХӀумайд-афанди. Гьес абун буго, жакъа гьаб ХӀумайд-афандиясул гьари гӀаршалде бахун батил абун буго ХӀасан устарасха. Цоги гьав ДатунатӀа Сагидовилан Хелекьуриса ХӀасан устарасул мурид вукӀун вуго гъос. Абун буго ХӀасан устарас, жинда макьилъ бихьанила ХӀумайд-афандияс алжаналда рукъ балеб, цо гьецӀо меседил букӀанила, цо гамачӀ, цо якъуталъул букӀанила абун. Гьев хвезехъин дай вугилан абун буго гъос. ХӀасан устарас цинги бахъун абун буго, гьеб бищила гьелъул магӀна, гьеб кколев камиллъун гьесие тӀарикъаталъул ижаза гьабизе букӀиналъул бугилан макьуялъул къотӀийилан абун буго. Цоги гьав МухӀаммад ГӀариф афанди ХӀасан устарас гӀелму цӀализе Гьандихъе витӀун вуго, дов вугев чи дов ХӀариколоса цо гьалбалги рачӀун, къахӀи вугев чи эбелалда аскӀов дов ХӀариколоса гӀадамаца устарасул вас жидеего дибирлъун вакьинайилан абун, досде абун буго жидер гъова лъикӀаб нафакъаги бугил, дибирлъун щай вачӀунарилан абун. МухӀаммад ГӀариф афанди ун вуго гъой. Гьандихъа мутагӀиллъун дуеги вачӀинчӀо дарсаде, гьеб мехалъ хъвараб кагъат буго ХӀумайд-афандияс ХӀасан устарасухъе. Гьадинан гьанила хадавги вачӀинчӀила тӀокӀа дарсазеги, гьесул къайи босизе, сумкал къайиялда хадув витӀун вачӀарав гьесул чапарасухъе жинца гьебги кьечӀила. Дун дур амруялъухъ валагьун чӀун вугила, дуца малъараб гьабила, васа нахъе йищила гъов вачине. Щиб гьабилил абуха, дур ишаралъухъ балагьун вугилан. Гьеб мехалъ ХӀасан устарас хъвараб кагъат буго, цӀакъаб кагъат буго абха, дун цӀакъ пашманлъун вугилаха гьев дудаса ватӀалъиялдаса. Мун цӀакъ веццулевги вукӀанила, нижедасаги мун хириявги вукӀанила, эбел-инсудасаги гьесие, гьес гьабураб жо жинда лъаларилаха. ЦӀакъ захӀмалъизе захӀмалъанила жинда гьев вас хун вукӀарани, бигьа букӀана жакъа дуда аскӀоса дарсги тун гьедин иналдаса. Гьединго хъвалеб буго гъоси, дуца цӀалараб цо дарсалъул баракат гьесие цоги чияс цӀараб азарго дарсалъул баракаталда бащалъуларилан. Гьев ХӀасан устарас гӀемераб хӀалбихьун буго, гӀемераб ишал тӀадкъан руго, гьев гьорисезул гьаб Лъандерил жамагӀат бачӀун буго ХӀасан устарасухъе дибир гьарун, гьеб мехалъ лъабго моцӀалъеги дибирлъун анилан лъану витӀун вуго дибирлъун санатӀасаги вачун. Гьенибги дибирлъиялъулги гьелъул хӀакъалъулъги кагъат буго ХӀасан устарас хъвараб битӀараб. Гьеб гӀемераб тӀехьалда нужеца цӀалараб жо буго тӀехь. Цоги нухалъ цо гьадав ГӀурадас ГӀисал ХӀамид, гьевги маъзун вуго, тӀарикъаталъул гьесул залиги буго лъахъилъун. Гьев щун вуго Гьандихъе ХӀумайд-афандиясул зияраталъ, гьев хӀужраялъе щвезилан щвараб мехалъ, дов бигъун, дов гӀодов чӀвалеб бакӀалда бигъун букӀараб пардавги нахъе ун, ХӀумайд-афанди чӀаго, ХӀумайд-афанди цеве гӀодов чӀун ватун вихьун вуго досдаха. Гьел нилъеда лъалеб жо бугоха, устарзаби гьаб дуниял тун аниги, гьел чӀаго рукӀинги, гьел рихьулел гӀадамазда рихьулел рукӀин, гьезул бербалагьиги букӀин нилъее, гьезул баракат Аллагьас нилъее киназего даим гьабегиха. ХӀумайд-афандияс абулеб букӀарабдасан буго, гӀадан хвей нусго нухалъ бигьа бугила гьесул рухӀ хвеялдасайилан. Гьединго ХӀумайд-афандияс абулеб букӀараб буго, хӀузур гьечӀого гьабураб тӀагӀат Аллагьасухъе эхеде борхуларила. Щибха гьелъ гьабулеб абунани, нилъедаго цебе букӀунеб бугила кӀудияб жолъуги бихьун. Камилаб хӀузур гьечӀев чи гъазаватги тӀубан, давлаги щун, хӀузур бугев чи гъазаватги тӀубан, давлаги щун, рокъов тӀадвуссарав чиясда релълъун вугила. РакӀалде рачӀунел хиялалги нахъе чӀван, хӀузур тӀалаб гьабулев чи шайтӀаналдехун рагъ гьабулев чи вугила, гьедин хварав чиги шагьидлъун хварав чи вугилан. Муридасул макъамалъул бищун гӀодогӀанаб кашфу бугила. Гьей, муридасеги квешаб бугила кашфу. Кашфу караматалъул бицине хӀакъикъиял устарзабазе бокьуларо, щай абунила кинавго чияс гьабулеб квешлъиги бихьун гъов кашфу бугев чиясда. Живго гурони лъикӀав чиги гьечӀила ракӀалде ккун, гьев гӀужбуялъ гьалаг гьавулила. ГӀадамасул ракӀалъул мисал бугила хӀайваналъул мисал. ХӀайван магӀарде щвезабидал, анкьидаса анкьиде хадуги хьвадун, кӀалцӀи цӀамги кьун, тӀалаб гьабунани, хадуб бербалагьиги гьабунани, гьеб нилъедехун буссунила. МагӀарде гъун тараб хӀайван хаслихъе рокъове бачине индал гӀалхул жо лъугьун батулила. Гьединго ракӀги таважжугь гьабизе кватӀани, гъоркь букӀараб тӀабигӀаталъе сверун батулила. Цо муридас рихьулел рукӀун ругила жиндирго шейхасул мункарал жал. ШаргӀалда рекъоларел жал, цо нухалъ шейхас муридасда абун бугила, гьабщинаб заманалъ дуда дидасан мункарал жал рихьаниги, дур ракӀ дидасан кин батӀалъулареб абун. Муридас абун бугила, гьеб буго дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб хӀакъ, гьеб дие ургъел бугеб жо гуро, дие дудасан хӀажатаб жо гӀицӀго Аллагьасе унеб нух бугила абун. Аллагьас нилъее баракат щвезабеги чӀахӀиял чагӀазул, Аллагьас жакъа ругел устарзабазги чорхолъа унти ун, гьезие гӀумру халат гьабун, гьезул нух кквезе нилъее тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи.